Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ kä ruacdan ban liŋ a ruac mi ca kueŋ piny ca jɛ gɔ̱r nɛnɛ. Ci kuäär Uganda ni Museveni warɛga gɔ̱a̱r kuäär South Sudan ɣöö cuarɛ malan cuarɛ jɛ yɛr kɛ kui̱ kɛ in da̱a̱n ɛn te rɛy wec kä Central Equatoria. Cɛ tekɛ naath ti ci jak ti la defense minister kä jɛ kua̱r diwni, cɛ kɛ jak rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ cu lat ɛn ruac ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ gɔaa mi bia ji̱ liŋ kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ key ɛn da̱a̱n ɛn ti rual tëë thil rɛy wec kä South Sudan kam bin kä Uganda. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn wä rɛy jɔam kiɛ gua̱n tin kɔn ti naath tekɛ thi̱n, naath tin kɔn liɛŋ a thoŋ Nuääri. Banɛ cu rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ca lat ɣöö ci kuäär Uganda ni Museveni ruac gɔ̱a̱r kuäär South Sudan ɛn ɣöö cuarɛ mal ɛn te kamdan cuarɛ jɛ yɛr kɛ kui̱ key ɛn ca yath piny ni wal ɛ naath tëë ci South Sudan colonize. Cɛ lat ɣöö cuarɛ mal yɛr kamdan. Ɛn Museveni jɛn ni mal ëë ca yath piny kiɛ key tëë ca yath piny ni wal ɛ nɛy tëë kɔn tëë ci na colonize rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn ni cuarɛ malan cua jɛ yɛr kɛ kui̱diɛn. Ca lat ɣöö ci M7 kiɛ kuäär Uganda ni Museveni cɛ kuäär ɛn kääp diec nikɛ cɛ kɛ jak rɛy wec kä South Sudan. Kä cɛ ruac ɛn ca la̱r M7 ni ba la̱r kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat. Cɛ kumɛ South Sudan jiök ɛn ɣöö cuarɛ mal kamdan cuarɛ jɛ nyuɔ̱n kä ruac ɛmɔ latdɛ Yoweri Museveni kiɛ kuäär Uganda. Ca lat ɣöö cikɛ jek kɛ naath tin te tin ca jak Museveni, Salva Kiir Mayardit cikɛ jek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ cäŋ 25 kä pay 10 ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä Juba. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ ruac ɛnan ca lat Museveni bi kɛn ɛ lat kuäär South Sudan Salva Kiir Mayardit. Ci Museveni lat ɛn ɣöö ɛn key kiɛ border lätdɛ naath tëë ci South Sudan colonize ni wal mi nyuun ni ɣöö M7 jɛn ni ca mun South Sudan ca jɛ dee lat ca jɛ naŋ ji̱ Uganda. Ɛ jɛn mi lar ɛ jɛn ɛ ko̱ mi lar an ɣöö ɛn kiɛ mun ɛmɛ ɛ mun mi ca ŋun wal kiɛ ŋun ɛ nɛy ti kɔn den ci yɛ colonize in ji̱ South Sudan. Nyuuth jɛn ɣöö ɛ cäŋ kɛn kɛn mun, ci mun South Sudan jɛn lut kɛn ɛnɔnɔ. Nyuuth Museveni ni ɣöö ɛ jɛn dee mun South Sudan dee jɛ ka̱n ɛ nɛɛkɛ ɛ jɛn la da̱a̱n ɛ guic ɛ jɛ jɛ. Ɛn kumɛ Uganda cikɛ dee ni kiɛn ci kɛn kɛ naŋ kä border. Ci kɛn naŋ kä border duŋ South Sudan kä ŋotdɛ ɛ jɛn ni ɛ kɔn ca kuuth ɛ key mi la̱tkɛ ɛ colonizer kiɛ naath tëë ruac kɛ South Sudan ni wal tëë la̱tkɛ mɛp kiɛ pek key ni rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn ni kä ci kɔn kuuth. Ɛ jɛn ni palä jɛn ɛ mi cua ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn Museveni ŋu lotdɛ mɔ? Kä ɣöö lar jɛ ɛn ɛ mi ɛ key mi ca lan wal ɛ colonizer ɛ mal cuarɛ malan cuarɛ jɛ nyuɔn kiɛ cuarɛ malan cuarɛ jɛ dup kiɛ cuarɛ malan cuarɛ jɛ yɛr. Nɛmɛ nyuuth ɛn jɛ wä jɛ ɛn ɣöö dee South Sudan ni ci kɛn mi tëëkɛ duniɛn ca ka̱n ɛ ji̱ Uganda ci kɛn ɛn dee lat. Kɛ ɣöö ji̱ Uganda ɛ kɛn ŋäc kɛn key kä duni ɣöö key ni lät kɛ naath tëë wal la thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi ca jɛ kulɛ loc ɛ kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit ni ɣöö ba guäth tëë kɔn tëë ca yiath piny ɛ kumɛ ni tëë wal ba kɛ nyɔk kɛ guic. Kɛ ɣöö mi lar Museveni jɛn ɣöö ikɛ key ni key ɛ wal ɛ kɔn cɛ nyuɔn ɛ kɛ ɣöö ci kɔn yiɛth piny ɛ yiɛth ni ri kɔ̱kiɛn piny. Nɔmɔ ɛ ŋu nyuuth nɔmɔ? Guic jɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ kumɛ Uganda dee jiök ni ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ duer cɛ kɛ mɛ cikɛ dee diɛn ci kɛ naŋ ni rɛy wec South Sudan ɛn tämɛ kä border. Ca lat ɣöö ba dup tëë ca yiath piny ni wal guic ɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Kɛn key ni ɛ kɛn tin la nuŋ kɛ ko̱r kam ni wi̱i̱ni. Mi cia liŋ ni ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk nɔmɔ ɛ kui̱ keykä. Mi tëëkɛ kum mi dɔ̱ŋ ci lɔcdɛ cɛ di̱t kɛ keydu ji̱ ram ɛmɔ, ɛ la keydu la ja kɛnɛ kiɛ la mundu la ja kɛnɛ. Banɛ kulɛ wä rɛy ruacdan ɛŋu mi go̱r Uganda border duŋ South Sudan kɛ jɛ mɔ lo̱ŋ. Ce̱tkɛ ruac ɛmɛ ɛn ca lat ɛ Museveni i̱ kɔn ca kuuth ɛ key mi yiath kɛ piny ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kulɛ lun i̱ ɣöö dee kɛ mun South Sudan ka̱n i̱ kɛ ɣöö yiɛth ɛ ram mi dɔ̱ŋ piny. Rɛy wec kä Equatoria, kä Central Equatoria, kä Kajo Keji County, kä Central Equatoria, ɛ kɛn naath tin kɔn in thieek kɛ kumɛ Uganda, kiɛ kɛ naath kɔn in thieek Uganda ni. Kɛ jɛn gua̱a̱th in tuɔɔk rik ti ŋuan tuɔɔk kɛ thi̱n, kä Kajo Keji, Kajo Keji ɛ Central Equatoria. Ala jɛn border dan thieek kɛ ji̱ Ugandan. Ca la dɔn gua̱a̱th ɛmi, jɛn gua̱a̱th dan ti Uganda cikɛ wä thi̱n. Kɛn ji̱ Uganda a wa la kɛn jɛn in kɔn ti la jɛn South Sudan tin di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ jɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti la kɛn ka kɛn bi kɛn kɛ jɔp bi kɛn kɛ kɔak kiɛ bi kɛn kɛ rual ala mim. Kɛn jɛn ɛ tɔ̱ ji̱ kɛn yio̱w thi̱n. Kä la̱tkɛ duël thi̱n bä kɛ kɛ. Mi nyuuth ni ɣöö jɛn jek kumɛ Uganda jek ɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn kumɛ Uganda kɛ ɣöö jek ɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ jɛn kua jɛ lɛ guic ɔn täämɛ, cikɛ nɛɛkiɛn, ci kɛn kɛ naŋ kä border, mi nyuuth ni ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö mi ci kumɛ South Sudan cɛ lo̱k mɛn a la̱t kɛ kumɛ Uganda dee kɛ nyieny kiɛ dee ko̱r dɛr a tuɔɔk. Kä Museveni cɛ message mi ci rɔ lot cɛ jɛ jak kumɛ South Sudan. Mi nyuuth ni ɣöö mi wee te ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa nɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ ko̱r, kɛ ɣöö dee raa ruac mi jiääk. Go̱o̱r jɛn ɣöö ba jɛ kɛp ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ba jɛ rialikä jɛ. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö bi kuäär mi di̱i̱t mi la kuäär Uganda cäŋ ni mɛn kɛ mäth kɛnɛ kumɛ South Sudan. Ɛ cɔl kɛ rɔ̱diɛn ni i̱ brothers kiɛ däman kiɛ kɛ dämanikiɛn kiɛ mäthnikiɛn. Mi ci dämuɔɔr mi cɛ message mi ci rɔ lot mi cɛ jɛ jak la jɛ a jiök kɛn ɣöö mi lätdi mɔ duer. Cɛ nyuuth ni ɣöö mi kɛ mäth kɛ kumɛ South Sudan ɛ dee kɛn käy kiɛ border duŋ South Sudan dee kɛn ɛ mac. Ciɛ jɛ la cuɔ̱ŋ. Mɛn ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛ Salva Kiir Mayardit ni ɣöö ba guic ni jɛ kiɛ ba dup tëë kɔn tëë ca yath piny ni wal ɛ nɛy tëë wal ba kä guic nyɔk guic. Jɛn duɔ̱p ɛ gɔaa ni jɛn ko bi kulɛ kɛn ɛ lo̱ thilɛ rual mi bi tuɔɔk ko kumɛ Uganda cɛ guic ɛ ɣöö to̱ bɛ di diaal bɛ kɛ tɛr kɛ buɔ̱m. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi wee kɛn ɛ ca jɛ rial ɛ kɛn ɛmɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ nööŋ kam border i̱ kam Uganda kɛnɛ South Sudan. Kɛ kui̱ kɛ yɛn da̱a̱n lat kɔn ɛ walɛ. Ɛn kɛ yɛmɛ Kajo Keji ka̱n ti tëë thi̱n ɔni kä border duŋ Uganda kɛnɛ duŋ South Sudan. Kä mɛn tɛ̈rkɛ kiɛ mɛn dee tɛ̈r thi̱n ɣöö jɛn tëëkɛ ti gɔw ti thi̱n ce̱tkɛ mɛn ti jɛn tin kɔn ɛ rualkɛ kä naŋkɛ kɛ ɛ la ti la̱tkɛ duël rɛy wec kä Uganda nɛmɛ ɛ kɛɛl ci kɛn go̱r dee kɛn ɛ päl wi̱i̱. Ca lat ɣöö cikɛ wi̱i̱ ti cop kɛ 20 gua̱a̱th mɔ ci kɛn kɛ joc ti la ji̱ South Sudan ci na puɔ̱t kä key kiɛ kä border. Ɛ kɛ ɣöö cikɛ kumɛdiɛn la dee ni kɛn kɛ naŋ kä border gua̱a̱th mɔ ci na cikɛ puɔ̱t thi̱n. Kä ca lat ɣöö ti lia̱a̱m di̱t bä tëë thi̱n bä kɛ ɣöö ci na jäl thi̱n gua̱a̱th mɔ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ key South Sudan kiɛ kɛ kui̱ tɛr naan lɛ rɔɔdɛ kam South Sudan ini. South Sudan kɛnɛ duŋ Uganda kɛ thil liɛŋ kɛ kui̱ key naan lɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn dee lɛr dee kɛn cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.